yo soy Jarigo y no estoy en mi locación donde grabo usualmente, en mi casa. Estoy en el trabajo de mi mamá, casual, no hay nadie. Y dije, ¿por qué no? Porque tengo muchas ganas de abrir este paquete. Como ya sabrán en el video de qué se habla, de qué será. Es un unboxing de Kawaii Box. Y tengo mucho, ayer lo recibí. Y tengo mucho nervios y mucho, ya quiero saber qué hay acá. Y como verán, es esta la caja. Ya tapé mi dirección, ¿sí? De acá está un poco sucia por todo el espacio. Y bueno, la voy a abrir acá porque quiero saber. Y vamos a hacer esto. Me preparé. Ok. Y listo. Y vamos a abrirlo. Ay, qué lindo. O sea, qué lindo. Bueno, es algo así. ¡Ay! Y tiene papel así de cera, que es así como que súper lindo. Dice Kawaii Box. No sé si se explica, pero dice Kawaii Box. Y me trajo esta notita que dice Kawaii Box, thank you. O sea, gracias. Dice Kawaii Box, junio 2015. Y tiene acá como Have a sunny summer. Tenga un soleado verano. Y es como un sello, como que lo ponen. Eso es muy padre. He visto que en las anteriores Kawaii Box, o sea, ellos mismos lo escribían, pero ahorita es como un sello. Está bien, o sea, porque deben de mandar un montón de estos. Y pues sí. Y bueno, aquí me dice, no sé si dice todo lo que me trae 12 cosas. Y acá dice todo lo que me trae. Lo siento si veo ya, pero es que tengo miedo. A ver, ¡ay, mira qué bonito! Yo había visto anteriormente varios videos de Kawaii Box y unboxing de Kawaii Box. Y lo que sé es que siempre traen algo de comer. En este caso creo que esto es lo que me trajo de comer. Que es como una malteada de fresas, si no me equivoco. Sí, dice strawberry. Y sí, es una malteada de fresa. Y bueno, está en japonés o en chino, no sé muy bien todas las instrucciones, así que no sé cómo lo voy a hacer, pero tengo ganas. Se ve como que rico y aquí supuestamente son 2 sobres que se mezclan, y entonces tengo muchas ganas de probarlo. A lo mejor voy a hacer un video así probando esto porque está muy rico. O sea, no lo he probado, pero me imagino que debe estar muy rico. A ver, trae esto. ¡Ay, qué bonito! ¿Se ve? Sí se ve. Es un pastillero. Lo voy a abrir. Me acaban de cortar el pelo y esto. Sí, es un pastillero. Está bonito. Y sí lo voy a usar bastante. Está súper bonito. Me encantó. ¡Ay, mira qué lindo! Es unas cosas de tus llaves, para poner tus llaves. Y es genial. Esto lo voy a usar demasiado porque no tenía un lugar para poner mis llaves, entonces andaba con una llave solita. Y esto es genial, me encanta. Mira, alpaca, una alpaca. Me encanta. Tiene una raya acá, pero no importa, me gusta. Tiene un lapicero, si no me equivoco. Sí, es un lapicero de Hello Kitty. Está súper lindo, lo voy a usar mucho ahorita que regrese a clases. Ay, mira mi vida. Una fresa con crema. Una fresa con crema. Es genial y me encanta. Y es como para ponerlo a tu celular o algo así. Pero creo que también lo pondré en mis llaves.
Ay, mira. Me encantó esto. También es como para ponerlo en tu celular. A lo mejor este sí lo pongo en mi celular o lo ponga ya. Está súper lindo, me encantó. O sea, ¿cómo lo diré? Me recordó mucho a Groot de los Guardianes de la Galaxia. Me recordó mucho a él, así como que, ay, mi vida, ay, lo amo. Mira, un popó, un popocito rosado. Ay, que mi vida, qué lindo. Ay, mira, es tajador. Y creo que acá, uy, acá sacas la basura y así. Ay, ¿cómo se mete? Ahí está. Está súper lindo, me encantó, es genial, lo amo. Miren, me salió un sushi para tu celular. Y es todo genial, me encantó. Y espero ponérselo a mi celular, me encantó. Ay, miren, es una para uñas de japonesas, pues uñas japonesas. Me gustó mucho, me lo voy a poner, les prometo que lo voy a poner y me lo voy a grabar. Es un set, trae cositas para ponerte tus uñas, un palito, una lima de uñas y pues creo que trae pegamento y pues las uñas. Son genial, muy genial. Ay, mi vida, esto me encantó, lo voy a usar demasiado. Son post-its de pandas. ¡Ay, qué genial! Me encantaron, lo voy a usar demasiado para mis libros y todo eso. Muy genial. Y tengo un set de Cute Guys. Es genial, lo amo. Miren, tiene como... Lo voy a abrir para que lo vean. ¿Dónde está? Está muy genial. Uy. Me trajo un cabello. Ahí está. A ver, es esto. Son dos lápices, un lapicero, o creo que es una pluma. Sí, es una pluma. No es un lapicero, un lapicero. Me trajo esto, que no sé muy bien para qué es esto. Si ustedes saben, díganmelo. Me trajo esto, que tampoco sé muy bien para qué es esto. Yo creo que para la... no sé. Me trajo un borrador píldora, que está muy genial. Y me trajo un sacapuntas. Está muy padre, me encanta. Ah, y esto es lo último que trae la Kawaii Box, que son estampitas. Y está muy padre y creo que lo pondré en mi libreta este año. Trae un montón de cosas y es hermoso. Y me trae estas cositas, que acá es pues la Kawaii Box. Está muy padre, me gustó mucho esta libreta como de Alicia, y pone acá que share your Kawaii Box and win Kawaii Mega Box to a over 100 simple tags. No sé inglés muy bien, pero creo que te ganas algo. Me mandó esta publicidad de Candy Box, que es como Kawaii Box, pero Japan Candy Box, que es pura comida japonesa y dulces japonesas. Creo que es más bien dulces japonesas. Y esto que es Kawaii Lab, una tienda de cosas kawaii. Y nada más. Eso es todo lo que traía en mi Kawaii Box. Y me encantó y me gustó demasiado y es hermosa, la verdad. Me gustó mucho. Gracias a Kawaii Box por enviarme esto.
esta Kawaii Box. Es hermosa, me encantó, demasiado, me encantó. Y si no me equivoco, tenemos un sorteo para que tú puedas ganarte una Kawaii Box. Lo único que tienes que hacer es irte acá abajo en la cajita de la descripción y allá va a haber un link. Le das like, o sea, le das clic a ese link y te va a enviar una página para participar en el Give Me Away, o sea, el sorteo. Y allá te van a decir todo lo que tienes que hacer y no son muchas cosas en realidad. Creo que es dar like a la página de Kawaii Box, al Twitter, el Facebook y todo eso. Y también a mis páginas y eso es todo. Y ya estarás concursando para ganarte una Kawaii Box. Entonces espero que les guste, que se ganen una Kawaii Box, de verdad. Está muy chula, muy hermosa. Y si tú quieres una Kawaii Box pero no quieres concursar o algo así, acá abajito también va a estar el link de la Kawaii Box, la página, para que tú puedas pedir. Son suscripciones y por mes y por 6 meses y 3 meses, una cosa así. Y está súper barata y te va a llegar una como esta, muy padre. Y cada mes es diferente, así que suscríbete a Kawaii Box, suscríbete a mi canal también. Y esperemos que hagamos muchas más colaboraciones con Kawaii Box, porque es hermoso, me encantó. Y bueno, eso es todo, yo soy Harigo y nos vemos en la próxima, adiós.